Nyob zoo rau lub sij hawm tshiab os tsoom phooj ywg thiab tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus nyob saum huab saum cua na yom. Hnub no ces kuv kuj tuaj mus saib nyuj rau pem qhov no na. Es tau peb hnub no ces kuj tsis tau mus saib nyuj li na yom. Kuv kuj yuav tuaj mus saib nyuj os, es kuv tuaj txog ntawm no ces kuv kuj yuav los tsom thaj chaw no rau nej saib na tsoom phooj ywg. Zoo nkauj tiag tiag li na. Qhov no ces nyob ntsia ntsoov rau puag tim zos lawm. Tsam no ces ntuj kuj los nag na yom. Ntuj los nag loj loj na. Kuv tuaj puag hauv txoj kev hauv no tuaj na. Tam no ces ntuj los nag lawm tsoom phooj ywg. Tam no ces ntuj kuj los los nag na. Kuv tuaj txog rau puag saum qhov chaw lawv khawb khawb saum no na yom, puag saum qaum tsag no na. Tam no ces ntuj los nag loj puag nram zos lawm. Kuv nyuam qhuav tuaj nto plaws saum no xwb na yom. Tuaj nto plaws saum no xwb ces ntuj los nag loj loj na. Tshuav puag nram zos, tam no ces nram zos twb los nag thiab. Los nag loj tshaj plaws li. Ntshe kuv yuav ntub nag tas li lawm. Los nag loj tiag tiag li os. Kuv yuav mus nkaum rau ntawm txoj qab ntoo no ko na. Ntuj kuj los los nag. Ntuj los nag loj kawg nkaus li na. Ob hnub no ces tuaj txog pem no ces kho siab tshaj li os tsoom phooj ywg. Qhov chaw ntawm no ces yog qhov lawv xuas tsheb nrau na yom. Ntawm no ces kuv kuj los nyob ntawm rov qab ntoo no xwb os. Ntuj los nag loj kawg nkaus li na. Ntuj los nag dawb paug xwb na, kuv tseem yuav mus puag pem qhov ntuj los nag puag pem na. Nej saib kuv los nkaum rov qab ntoo loj no na. Kuv los nkaum rov qab ntoo no puag saud. Nkaum nag ib pliag tu nag zog no ces kuv mam mus na. Kho siab zim xwb os tsoom phooj ywg, tuaj nyob puag saum no ces nuam yaj luj rau puag nram zos rau puag tim tej ces kho siab tshaj li na. Nyob rau sab Pha La Ve tim no ces los nag loj tiag li os, dawb paug xwb na. Los nag. Tej me tauj no ces hlav mos nyoos xwb os. Qhov no ces nyob kiag rau puag saum qaum tsag na, qhov no ces lub tsag dej ces nyob rau kiag hauv no na. Ntuj tu nag ces kuv yuav mus. Kuv tuaj txog ntawm no ces ntuj kuj los los nag na yom. Ntuj kuj los los nag ces kuv kuj los nkaum ntawm rov qab ntoo no na. Nkaum ntawm rov qab ntoo no ib pliag tu nag ces kuv mam mus tsoom phooj ywg. Tam no ces puag nram zos no ces los nag loj tshaj li na. Ib lub zos nyob rau puag hauv no na yom. Kho siab tiag tiag li na tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Tuaj txog saum no ces kho siab tshaj plaws li os. Qhov no ces lawv yuav muab nrau ua chaw ua si na yom. Lawv yuav muab nrau ua chaw ua si. Kuv tuaj mus saib nyuj ces kuv kuj yuav los saib los ua si thiab na yom. Tab sis ntuj kuj los nag ces kuv tseem nkaum nag kom tu nag ces kuv mam mus na. Peb lub zos nyob rau puag hauv no, peb lub zos ces tsam no los nag loj loj na, los nag dawb paug xwb na yom. Kuv ib leeg xwb os, kuv ib leeg xwb na, kuv tus txiv tsev nws tsis nyob na yom. Nws tsis tau khoom ces kuv ib leeg xwb kuv kuj tuaj mus saib nyuj thiab. Kuj tuaj mus saib nyuj thiab tuaj mus hais zaub nyuj os. Es ntuj tu nag ces kuv kuj yuav mus na. Es nej kuj yuav caum nrog kuv mus ua ke na tsoom phooj ywg na. Nej kuj caum nrog kuv mus ua ke os. Ntawm no ces lawv lub tsheb yom, lawv kuj tuaj mus laij los yog tuaj mus dab tsi na. Zoo nkauj tshaj plaws na. Kuv ib leeg xwb, kuv ib leeg xwb ces kuj yuav tuaj mus saib nyuj na. Txoj kev pem mos os ces txoj no na, txoj kev no ces nws pem mos os thiab mus rau puag pem Mus Cab na yom. Kuv lub tsheb nyob rau hauv no, kuv yuav mus na. Ntuj tu nag tab sis puag pem qhov kuv yuav mus pem ces tseem los nag dawb paug xwb na. Kuv yuav mus na yom. Ua yuav kuv lub kaus mom ntub tag li lawm. Kuv ib leeg xwb na. Peb ua kuv luag mus thiab os tsoom phooj ywg. Rov qab tuaj txog pem qha no dua na yom. Kuv yuav mus ntawm rooj vag no mus, mus saib seb ob peb hnub no nyom puas tshuav li cas na. Ntshe ob peb hnub no zaub tag na yom. Ntuj los los nag na, tej no ces dej ntws lug xwb os. No ces kuv kuj tuaj txog pem hav nyuj na yom. Ntuj los los nag ces tsis zoo tsom li na tsoom phooj ywg, wb lub tsev los wb vov kuj yem xwb ces vov tau ob xyoos no ces nws kuj puas puas na yom. Nws kuj puas puas ces xaus xaus nag ces tsis zoo tsom li os, lam tsom, tsom tau cas los nej saib ntawd na. Wb ob tug nyuam nyuj nyuam qhuav yug ces yog ob tug no yom. Siab thaij xwb, tsom tsis zoo nkauj na. Nyuam nyuj mas nyuam qhuav yug tau ib hlis, ntshe twb tsis tau muaj ib hlis no zoo nkauj mus no lawm. Me nyuam nyuj nyob puag pem roob no ces zoo zoo nkauj. Ntuj los los nag nws ntub ntub nag zoo ntawd xwb na. Zoo nkauj tshaj plaws li na. Tsis zoo tsom li os, ntub ntub nag ces tsom tsis laib rau nej saib li na. No ces los nag loj loj na tsoom phooj ywg. Lub qhov ces fab fab kawg nkaus li os. Twb yuav laib tuaj dob na yom, yuav tuaj dob no los hauj lwm ntau tag zog ces tseem tsis tau khoom tuaj dob li. Yog ob hnub tom ntej no ces mam li tuaj dob na. Fab kawg nkaus li os, cov no ces yog hav pos dawb xwb na. Cov nram no na yom, cov nram no ces yog hav pos dawb nkaus xwb. Rau qhov tias wb ua ib lub, wb thauj quav nyab tuaj rau nyuj noj ces wb ua lub tsev quav nyab rau nrad ces nyuj noj noj nrad ces nyuj tso tso quav ces tuaj pos dawb ntau tiag tiag li na. Ces los nag loj loj kawg nkaus li ces peb mam li sib ntsib dua lwm lub sij hawm tshiab os. Ntuj los los nag ces kuv tsom tsis laib rau nej saib na yom. Es peb mam li sib ntsib dua lwm lub sij hawm na tsoom phooj ywg.